Täna on nii külm. Bobi, aitäh, et sa teed jälle puhtaks tegid. Oh, kas sa lähed nüüd Tiinaga hiiglasliku lumememme ehitama? Järve keskele? Olge ettevaatlikud! Oi ei, jää hakkab pragunema! Oi ei, sa jäätusid kinni! Troy, jumal tänatud, et sa siin oled! Bobi ja Tiina kaldusid kogemata rajalt kõrvale ning nad on nüüd jäätunud järvel kinni! Hea idee! Teddy teab kindlasti, mida teha! Lähme ja palume temalt abi! Hei, Teddy! Juhu! Vabandust, et su einet segame! Aga tegu on häda olukorraga. Troy vajab sinu abi. Bobi ja Tiina kukkusid jäisesse järve. Kas sa saad meid aidata? Hästi, asume tööle. Uskumatu! Troy, sa oled jäälõhkujal! Lähme ja päästame nüüd Bobi ja Tiina ära! Uskumatu! Troy, sa pead sõitma kiiresti, et jääd lõhkuda. Kas sa saad sellega hakkama? Aga kuidas sa nad välja saad? Oh, kraanaga! Loomulikult! Sõbrad, kas teiega on kõik korras? Kas teil on külm? Vesi on ju jääkülm! Oh-oh!
Ei, Tedi, sinu plaan töötas. Kas sa tõid kõigile kuuma kakaod, et nad üles soojeneksid? See on sinust väga armas. Troy ja Tedi, te pääsite taas kord päeva. Head nautimist! Varsti näeme, sõbrad! On laupäeva õhtu rongilinnas, mis tähendab, et toimub pidu! Hea muusika, Henry! Hei, seal on Troy! Tundub, et teil on väga lõbus! Tundub, et vool läks ära! Tundub, et pidu on läbi! Troy, mis see on? Kas sul on tagavara plaan? Hei, püsigi kõik paigal! Troy muudab end nüüd diskorongiks! Hei, Tedi! Miks Troy nii vara peolt tagasi tuli? No, elekter läks ära ja peol ei ole enam tulesid ega muusikat. Naljakas, et Troyl oli täpselt sama idee. Ta võiks muutuda diskorongiks. Aitäh, Tedi! Sa oled parim! Lahe! Tundub, et see saab olema lõbus! Ja kõva muusika! Troy, proovi korraks! Hästi! Nüüd läheb meil vaja vaid disko tulesid! Diskotastik! Lähme tagasi peole! Mis see on, Troy? Tedi, Troy tahab, et kas sina tuleksid peole? Tule ainult see kord! Kõigil on kindlasti hea meel siin näha! Sa pääsid päeva või pigem öö! Suurepärane! Hei kõik! Vaadake, kes tagasi on! See on diskorong Troy! Ja siin on tema sõber Tedi, kogu idee autor. Milline suurepärane pidu! Oh.
vau! Isan Byronil on ägedad tantsuliigutused! Milline üllatus! Troy ja Teddy, kõigil on väga lõbus! See on vinge pidu! Ja tundub, et elekter tuli tagasi, mis tähendab, et nüüd on Troy kord tantsida! Vau! Vaadake Troy tantsuliigutusi! Teddy, rõõm on näha, et ka sinul on lõbus! Ilusat õhtud kõigile! Varsti näeme! Vau! Rongilinn näeb täna välja nagu talve imedemaa! Ja tundub, et selle elanikud tahavad ilmast maksimumi võtta! Kena müts, Troy! Tina! Kas sa ei näe, mida ilus välja? Kuhu te kõik lähete? Järve äärde uisutamise võistlusele? Lahe! Vau! Kas see järv ei näe mitte kaunis välja? Tony, kas sa tahad minna esimesena jääle? Oota, Tony! Järv ei ole jääs! Sul on õigus, Taylor. Isegi kui lund sajab, ei ole väljas piisavalt külm, et järv jäässe läheks. Milline pettumus! Tõesti, Troy? Kas arvad, et Teddy saab selle osas midagi ette võtta? Loodame, et sul on õigus. Hei, Teddy! See tundub küll lõbus mäng. See on Troy. Ta tuleb siia ja tahab küsida, kas sa saaksid aidata tal järve külmutada. Nii siis, see ongi probleem, Teddy. Järvel pidi olema uisutamispidu, aga järvel ei olnud jääd, millel uisutada saaks. Teddy, sul on alati mõtteid. Mis see on? Kas see on hiiglasliku jäätüki tegemiseks? Suurepärane! Ole valmis, Troy! Hiiglaslik jäämasin on sinu poole teel! Teddy, mis järgmisena? Muidugi, me vajame külmutamiseks vett. Troy, see võib olla natukene külm. Ära muretse, Troy. Sa varsti soojened jälle üles. Oota, Troy. Tundub, et Teddy unustas midagi. Kas seal on veel mõni tööriist, mida Troy võib vaja minna? Mille jaoks küll see on? Ma arvan, et me varsti saame teada. Troy, on aeg tagasi jääle minna. Head aega, Teddy, ja aitäh! Sõbrad, jõuväljarong Troy on nüüd teel tagasi. Mida Troy teeb? Kasib endaga kaasa suurt jääkamakat ja ta paneb selle järvele. Sealt see tuleb.
Vau! See töötab väga kiiresti. Okei, okei, Johnny. Sa võid nüüd jääle minna. Oh, kõrdeke! See tundub natukene ebatasane. Tule parem tagasi. Hei, Troy! Mis oleks, kui kasutaks seda kummalist tööriista, mille Teddy sulle andis? See peaks olema jää silumiseks. Nii on palju parem. Jää on nüüd palju tasasem. Hea töö, Troy! Tundub, et uisutamise pidu võib alata. On aeg minna, uisutajad! Head lõbutsemist! Varsti näeme! Hei, Troy! Kuhu sa lähed? Kas sa lähed randa lihavõtte peole? See kõlab lõbusalt! Vaata, seal on Taylor ja Tina! Tundub, et nad tulevad seolt! Tiina ütles, et neil oli lihavõtte munade jaht ja nad sõid palju vaitsvaid šokolaadimune. Mis viga, Troy? Oi ei! Tundub, et sa jäid peole hiljaks ja vaata seda segadust, mis teised rongid endast maha jätsid. Jätta randa sellisena, nagu see on, Troy. Kogu prügi jõuab lõpuks ookeani. Kas sul on mõni idee, kuidas kogu see prügi ära koristada, Troy? Hästi! Läheme ja otsime Teddy üles. Hei, Teddy! Me vajame sinu abi! Mõndadel rongidel oli lihavõttepidu ja nad jätsid randa endast maha kogu prügi. Troy peab muutuma rongiks, mis suudab endasse võtta kogu nende prügi. Kas sa saad aidata? Hästi! See on lahe, Troy! Teddy muutis siin prügirongiks! Aitäh, Teddy! Tundub, et olete kõik valmis minema ja ranna puhtaks koristama! Läki! Kas sa oled põnevil, et saad randa puhastada, Troy? Vau, Troy! Siin on nii palju prügi! Sul on palju tööd teha! Vaatame, mis Teddy sulle andis! Mehaanilised käpad, et prügi üles korjata! Hea tööd, Troy! Need mehaanilised käpad ja magnetid võtavad prügi kiirest üles! Tundub, et sul on ikka veel pikk tee minna, Troy! Kas sa kuuled kedagi? Tiina ütles, et tema ja Taylor on siin, et sind aidata ranna koristamisel. Ma arvan, et Troy'l on idee, kuidas te saate aidata.
Troy pani lihavõtte munade pakendid põletusseadmesse, et neid taas kasutada. Vau, wow, see põletusseade tundub kuum. Huvitav, mida Troy teeb. Väikeseid prügikorjajaid. Tina ja Taylor võivad neid väikeseid prügikorjajaid kasutada, et aidata üles korjata ülejäänud prügi. Hea tööd, Tina! Nüüd taas kasutame pakendeid. Vau, wow, kas see randi näe mitte hea välja? Tundub, et Tiina jätis sulle lihavõtte muna, Troy. Hästi tehtud, meeskond. Head aega, rongid. Varsti näeme.